Danero din mga kasin, the problem of the day, aga po kay ni Melissa, iti Hong Kong. Sagudayan nga ti surat ni Melissa. Dear Kasin, sakbay man ti amin kasin yung, idanon ko man tinabara akablaw ko at kay amin ngagserserbi di Tanemar si studio. Kasama tayo nakablawak, dikiti padak nga agbibuya, ken dumdungeg, iti dahito nga programa. Naawis met tiriknak, nga iburay ti pakasaritaan ti parikot ko iti agdama, ta iti laeng nabiit, ket ada iti mangburburibur iti panunot ko, ada ti mangriribok iti piyag ko. Imsakbay nga inak ibaga, no anya ti parikot ko, inak maniyam ammo ti bagik. Ilingad daklatan itinagan a Melissa. Na iti agdama, ket papaayak akas domestic helper ditoy Hong Kong. Nabiitak pa'y ditoy kasinyong. Agop patatawen kunto pa'y laeng, angem jak pa'y pulos nagawid. Sipod idi dimtengak ditoy, idi tawen 2018. No kasano nga nakaumayak ti Hong Kong, ken no anya ti parikot ko iti agdama, dahi ti nga rod tinak inuten nga iburay. Katrugyak man, idi adak pala dita Pilipinas, idi ta kaayan-ayat ko iti dua atawen ni Ruben. Ket Melissa. Oh, Ruben. Anya timbagam nga nasken nga pagsaritaan ta. Total ke napayagbet nga dan mapaspasamak kada ta. Api nga di mo may diretso kanyak no anya ti kahit pong ibaga. Ruben. Ken panagkunaket awa mati problema kada ta. Ken amangan no makasapol ka iti sabali nga lalaki. Ha? Anya ti ko na api ko mga sumapol ti sabali nga lalaki. Di tayo alam mo Iso nga rin nga kaya't ko kuman Melissa. Anya? Agkasartan? Agkasar? When? Dua atawen nga nasurugan ti relasyon ta. Nga masansan nga da mapaspasamak kada ta. Sabali lang mat da bendisyon ni Apo Diyos ti dinata. Kahit ko mga inaldaw ng agdinatan. Saan nga ti sagpaminsan laeng. Akit, adami trabaho. Ken adami trabaho. Wenangim. Ada ka din umanay nga ornong mo, Ruben? Adamit pasit. Umdas meten ti panagkunak. Angin saan ka di nga alis to ti pasamak, alis to ti amin? Saan mo siguro Adata mo ten ito ustong tawen. Ken saan mo siguro nga sumupyat ni tatang mo ta. Nasayaat mo ti suna. Iso nga dawatik ko mati bendisyon na. Kasaritak ni tatang mo. Sigurado ka kadi, Ruben? Uwen, sigurado akon. Kasti ko nak, ang mga numakasarak kat sa bali. Iso nga nasasaya at ikasarkan. Si kakit di baka makasapol kay ti sa bali nga babae. Saan? Iso nga rin nga ikasarkan. Tati kayat ko kit datan iti agnanayon. Kayat ko, nga anda ka nga katakta ko na ko itinaldaw-aldaw ken iti agnanayon, Melissa. Sige. Kasaritak tawar ni tatang. Sige. Ken ibagam to nga rod no kaano kay to nga umay. Ha? Sige. Agyamanak, Melissa.
Ipatpatig ka unay-unay. Ipatpatig kamit unay-unay, Ruben. Kinagyaman akmet. Tasyak ti babae nga kayat mo nga ikasar. Ustubot ka di adi tikuda ni Ruben nga nobyo manak ko. Saan nga importante no yung grande wenno saan ti kasaryaw. At tinasisita akit mabendisyonan di pa nagdenayaw. No kasta tatang, umanugot kayo nga makikalay sa akon kini Ruben nga nobyo? Ay kita, sika ati agdisyon. Sika ba't ti makidin na, saan ka de? Panagkunak kita nasayaat ba't ni Ruben, awang ba't yung pakpakita na nga dakas? Sika ti Ruben nga masurot anak ko. Tatang, kadadaag la dito nga magtarabay ka na kayaw. Adda ka di parikot. Saan ka di nga umanugot nga makikalay sa kingkwana? Saan man tatang? Angin kaslag nervyosa ka ta. Saan na basta-basta ken saan nga nalakat ti makikasar ti makikalaysa? Saan nga asi ti Sir Ken mi nga agtang iti biyag no bilang laeng? Saan ka ti tatang? Ay gagakay laeng dayta. Amin mat nga sumrek iti panagasawa. Akita addala taon pa nagdanag na. Ang impaset dayta iti biyag ti agasawa. Ket ti pagsayaatan na balasang ko. Adanton katakta ko na inay mo. Adanton kabinulig mo iti anyaman na rigat, anyaman na problema. Nalaklakan tulay ngayon di biyagyo, no agtintinulong kay nga kasawa. Tatang, amuyumit kami ni Ruben, nga awan iti permanente nga trabaho na. Ay day talaang mata. Ang imamangan no, into nag-asawa kayon, kata agsimpan tumatan iti may sakin na talgid na trabaho. Dahil tangarot pa iti panunutek, tatang. Takaslawan anos na iti trabaho. Kalpasan laing ti sumagmamano abulan. Mauma ka nun, marigatan, saan na nga maanusan? Ay, kasti ko na, siguro, yan singasing nangagkasar kayon, tapos no, mabugtak iso na. Adda iti responsibilidad nan. Siguro agad isunton ti panagbaliw na. Sapay ko maatatang. Alang nga tatang, kasaritak to nga ni Ruben, ta ipakaamok to kada kayo, no kaano ti mapagtutulagan nga umayda idadanon diti balay. Ay, sige nga ron, anak ko. Okay, namnamaig ka ron dahi ta. Kaano kayo nga umay makisarita? Kinitatang ko, Ruben. Uray siyaklatan di makisarita kingkwana. Ha? Anya tikit mo asawin? Di mo ikuyog dagiti dadakkel mo? Saan latan? Umanay nga siyaklatan ti umay makisarita ken dumawat ti bendisyon ni tatang mo nga ikalay sakan. Angim... Kat ipakaamok to latan kadagiti dadakkel ko no anyaman ti papagtutulagan. Maawatan damot. Tapno saan da nga madisturbon. Nga api nga slag dua-dua ka. Saan? Mas daawak laeng ta api nga di mo isurot dagiti dadakkel mo, Ruben. Saan lata nga Ruden? Umanay mo't nga siyaklat at makisaritan. Nataing anak mo ten. Ken adamot talag datatang gananang ko. Ti anyaman nga desisyon ko iti biyag. Ipakaamok to ta kadakwadan Ure ta no bilang laeng ta agkasartan ton. Agad makapagkikita danto makapagsarita danto kada tatang mo. Sige nga rod, sikati makaam mo. Inton ko anong nga rod? Inton umalimlatan. Itulod kanto iti balayo ta isumeten ti panakisaritak kinitatang mo. Sige nga rod. Ibagak nga rod kinitatang. I-text ko lang taking kwanan tapno no makapagsagana met.
Tata, katagyaman mo ta, Ruben, Barok, dinawat mo ti bendisyon ko, nga ikalay sam ti anak ko. Dinawa, kumbag, parahan niya kagad, awan mo ti problema, na kayo mo ti agdin na, ti mo't anak ko ti makiasawa kin ka. So nga nun yaman ti desisyon ti anak ko, akit nakasuportara ka na kayo. Agyaman anak, tata, tatangin ti awag mo kanyak. Yan tangay ko't matulagan ti kasaryaw, iti anak ko. Ay, sige tatang. Agyaman nagtatang. Ay, si kamat anak ko. Ay, saga asi dito, dungig kayo. Tatang. Kit, ito no agasawa kayo, kanayon yung alaglagi pa ni Apo Diyos. Iso ti sentro ti relasyon nyo. Wen tatang. Kaya naanyaman na problema, pag tinulungan nyo, wen tatang. At no adaman ti sa inyo nga pagkindaawatan, nasken unay nga risutin nyo, saan kayo nga matmaturog, saan nyo nga palabsin ti rabi, aging nga diyo marisot, at yaman nga diyo pagkindaawatan nga gasawa, nalawag ka de. Wen tatang. Kitabot lang ti kahit kung ibaga kada kayo. Mala. Amom to or kanyak, nagitiagbalin nga balayan ko. Ruben. Wen tatang. Ay, Melissa. Tatang. Itay paimot nga nakapanaw ni Ruben, anak ko. Mape nga di ka maunune. Kinkaslan na kaun-uneg-unay ti pampanunutem. Inyat nagkumatan ti bendisyon ko iti plano yung nga panagkalay sayo. Awan tatang, mas daawak lang amin nga kasla okay lang kada kayo nga saan nga kadwa ni Ruben dagiti dadakkel na nga imay nakisarita kadata. Awan mo ti dakas na ti panagkunak natakuna namot nga ipakaambo na latan kadagiti naganak king kuwan at napagtutulagan tayo. Oret kikita kam tumot into no kasaryo. Saan ka de? Uwin tatang. Ala, aginanakaro din anak ko. Naangay nga rod ti kasarmi nga saan unay nga eng grande kasin yung agem jakmet kedi pagsinir ngem dakdakkel nga amang tinaibusbus ko nga kwarta para iti panagkalay sami kini Ruben. Ngamin ket ad-ado ti urnong ko nga amang ngem iti suna. Nakaragragsak kami nga nagkalaysa no pay di mi ammuno anya iti agururay nga biyag mi akasagasawa. Kaputa amamok launay ni Ruben kasinyong nga alisto nga maumay ti trabaho na. Saan nakas kanyak nga natalged ti trabaho. Nabayaga ko ni ti kumpanya nga pagpapaayak. Ngem kinun kunak idi nga bareng agbalbali wen ni Ruben itatamang rugi kami namang bangon ti pamilyami. Lalo siguro into no addanton anak mi. Kaya di dahi nga rabii naghanimun mi kalpasan ti seremonyas ti kasar. Dito'y nga nagkinari kami nga dua. Nga noan yaman ti mapaspasamak ket agbinulig kami kasagasawa. Iti rigat man wenno namay, iti ragsak ken liday, iti salunat ken sakit. Nga nilahing patay ti mamagsina kada kami. Sapay ko matatong palim da kita nga kanim, Ruben. Namnamaem, Melissa. Gaputay patpateg ka unay-unay. Agyaman nak itayat mo. Dito yan nga nagtipon, tibara dagiti bagimi kasinyong umuna nga panagkanaig mi nga agkasagasawa. No pay namin adon nga danapasamak mi kini Ruben
Ngem sa bali itan, gaputa agasawa kami. Mangrugi itan nga agden na kami, akasagasawa, ket rugyan min nga buklen ti pamilyami. No idi kasinyong, ket panpanunutin mi, nga, bueno nagananad kami kunak kuma, tapno sa anak lang agsikog. Ngayon di da ito nga gundaway, awanan tinasken nga rason, tapno agananad kami. Gabuta agasawa kami, ket no man agbunga, ti aramiden mi, no man agbunga, ti panagpapas mi, ti ragsak, ket pagragsakan mi launay nga agasawa. First time tanong ko ti kastoy. Ha? Ti anya? First time ko nga iputok iti uneg mo. Dahil itubog ko. Ket anya nga ron, ket siyempre saan pa nga mabalin iti. Siyempre saan ta pa kayat nga agkaanak ta iti, ta saan ta pa nga agasawa. Di mo men gamin kayat ti agkondom. Ta ori iputok-putok buko ma'am, bayat nga. Dakmat kayat ti agkondom awan ganas na. Ha? Kahit mo sawain na padasa mon? Awan ka no ganas na. Ibaga da kanyak. Wen. Kahit kumitlaing natural. Kahit ita, mapadasan tan. Nga aglipas na nga dua. Nga saan ko uksoten. Sige nga ron. Ang sakbay ka deta agad. Romansahin ka palaing, Melissa, asawa. Ay, magigyan kita. Ruben. Diyos, sika nga talaga. Nakaragsakak, Melissa, asawa. Naragsakak, Met Ruben. Nalaga? Romansahin ka nga rin. Ruben, saan nga dito? Saan nga dito? Ay, na Diyos ko kayo. Ruben. Tiket karget na nga mga gek. Kanyak iti amo na nga pakakikyak. Gusto na manog ako. Manog ako. Agad-katawa. Kahit kalaya nga pagkat-katawain ta. Maragragsakan na klaon nga makakit-kita keng ka no, naragsak ka. Ang seryoso ta nga midin. Tap na numalpasin di honeymoon ta. Tap na makaturog ta. Nabanog ako. Kaya gusto na. Gusto. Kunak laeng. Nagpwesto ka man dita paborito mga pweston. Kituin na. Agkapetak diti. Agkapetak ka din iti duwang alupom. Sa akbo matok. Melissa asawak. Naglamuyot. Uwin ata siyempre kasi save ko laeng di bigat. Katsi ka. Saan ko metamarik na ti barbas mo? Gabot na nagahit ka matitibigan. Mamis mo ka di? Kaya ko na da barbas mo. Abaam tao, patid dugek manen. Tasaan ko to nga aahitin si kantumot ngamin, pinaahit mo, di gaputag kasarta. Kit siyempre, agit na daldalos matla kita, nawan barbas mo. Ala. Ureta adamat dati dilak. Ure na awan ti barbas ko. Kabailan na ka nga itayok, itiragsak. Atidog adilak. Apo Diyos ka. Ruben. Urelan na upran na di bibig ko. Kenti dilak. Nakapapaot kan tumit ngamin nga bimatok dita. Nagbait ang dagiti lupok. At magusto ka ron. Di ba ka di magustuhan? Pero mi ang magustuhan. Ala. Panakpaking ka ron din. Kasti ko na ni Kasin yung no kwa. Di programa na. Ay,
Among pa kayong programa ini, sorry. Anya. Rabawang ka nga ro din. Melissa, asawa. Sige. Sigurado nga, suwak na suwak. Ha? Nalamuyo ti Sir Rek na. Gaputa itay pala ang agtubtubugag, Ruben. Ay, kit nagmayatin no kasta. Alaman nga ron. Agpaiso, naglamuyot. Nakabasbasa, Melissa. Kung nagtumit nga mikig ka, pinagbasam tumit ngamin. Kit naganganas nga ron ti panakpak ita. Sige. Teto yan. Mapadasan tantay. Saan ko nga iwid-withdraw? Saan ko nga iputputok itirwar? Iputok kon iti uneg. Sige. Ruben. Melissa. Ruben. Melissa. Ruben. Melissa. Ruben. Melissa. Ruben. Ruben. Melissa. Apanin, Melissa. Iputok ko iti uneg. Wen. Agidantan. Ay. Naulit pa iti namin sa nadaras ti panag-honeymoon mi kasinyong wino panag-kanaig mi iti dayta nga rabii. Kat kabigatan na umuna nga aldaw iti biyag mi nga gasawa. Napnuan ragsak ti addaan kada kami kasinyong. Ti adda kada kami unak kuma. Nga sumurek kami iti trabaho mi, iti aldaw, ito agawid kami iti malem, agkalanglang kami amangan, kadwa amin ni tatang, gaputa, dito'y kami nga nagnaed, dito'y family house mi, nga kadwa amin ni tatang ko. Agim ti makadakes kasinyong, sumagmamanulay nga bulan, kalpasan, di pa nagkalay sami, kat nagikat manen iti trabaho na, tadi na kanuman maanusanen. Nauma ka nun, kat sumapol ka nulayan iti sabali nga trabaho. Angin, siyak mismo tinangisingasing keng kuana. Nga imbes nga sumrek iti trabaho, nasaysayat siguro no, dete adabukod na nga oras, adabukod na nga pagsapulan, when kasla ko man negosyo. Anya nga tano, anya nga tano, agnegosyo kalatan, Ruben. Yan tangay ka, di mo mat kahit di ka mat agbayag ka, di kumpanya. Di ka mat agbayag, akas empleyado. Business, ag negosyo? When? Amangan no, mas makabayag ka, no ag negosyo ka, takukwam ti oras mo. Siguro, di ka makaanos, gaputa, adamang mandarking ka, kinsaan mo nga igem ti oras mo. Kit no ada negosyo, te kunadan, bukod mo ti oras mo. Makapag day off ka iti kayat mo, maaramid mo ti kayat mo. Ngamin, kat no agsapol kiti sa bali nga trabaho, amangan no mauma kan tumanen, kat agikat kan tumanen. Anya nga nga negosyo. Awan met ti amok nga sir ka na negosyo. Kat di mo kadikayat iti agtuno-tuno. Tapno da ka lang diti balay tayo. Diti sangot ti balay. Uray ta adumet ti tattao nga lumablabas iti sangot balay tayo. Tuno-tuno. Kas kumakadikiti barbecue, isaw, kasyay. Wen, kumporme. Kumporme nga mabaling nga ilako pag merienda. Ado digiti naganar nga kasya ti negosyo na. Angem diti ayan tayo, manmano ti agduntong barbecue. Di awan unay ti kakompetensya. Sa bagay, mayat sa ngagpaiso aya. Angim ti makadakas na mat ti pagpuunak, Melissa. Siyak ti mangted king kay ti pagpuunam. Basta saan kan nga mapan agsapsapol iti trabahom, ta sigurado nga agikat kan tumanen, ta di mo maanusan. At least, no agnegosyo ka,
Sikat ti makaam mo, no kanot ket mo nga panagopen mo, panaglakom. Angim, kanayunim ko maa. Total, awamet ti boss mon, si kamet ti boss no kwan, bukod mo ti oras mo. Mayat ngagpaiso. Sige, agyaman na kabagit, kanak ti pagpuunak. Nagnegosyo nga rod ti asawa kasi nyong, ket mangnamnamak idin agbaliwen, titaray ti biyag na. Siguro kunak, no adabos na saan nga makaanos. Alis to nga mauma, alis to nga naganan. Day, alis to nga maawanan ti ganaygay nga agtrabaho. Angim no adda negosyo na, abangan no ipasnek na. Ta syempre bukod na nga rod, bukod na nga negosyo. Tano saan na nga asikasun ti negosyo na, matikitain na. Angem nagbidduta kasi nyong takaskas dimot nga alis to nga mauma iti anyaman na banag. Sumagmamanulay nga aldaw nga naglako masadot kanumeten. Kasano ngayon ket naglako isuna umaymot agmeryenda digiti babarkada na. Ayaban naman digiti babarkada na. Alakit agmeryenda damat gumatang damat. Angem ti Madina agtambay danton iti sango ti balay mi. Nga banbantayan danto wenno kadkadwaen danton ti asawak. Bayat ngaglako ti asawak. Sa danto agaayam iti cellphone da dati no Jack Mariro dati Mobile Legends. So sa Mobile Legends sa tinagan da jay ayamin da iti cellphone da. Alakit daytan di damat maasikason, di mat maasikason ti asawak ti lako na nga barbecue. Ano daw may customer ket di namat maasikason. Agingga nga masadutlatan nga aglako kasinyong ket insardeng nan tinagnegosyo. Korek lang na upay tada tip nagpuunak di namat na isubli. Diya ka mo, da ka no gatangen da iti cellphone online para kadete ay amin da. No saan no agiinom da isumit ti paala nga paala, isumit agi libre. Sakit no agpulutan da aggapo iti lako na nga barbecue. Ket ininot nga naawan te puunan na. Maluksawak kasi nyong ngemjak lakayat nga ipakita iti asawak. Angem no awan ti asawak, makita met ni tatang ti langak a malukluksaw. Ay, adaban sa ludsudek keng kamelisa anak kaw. Tatang, saan mo't nga panakibiyang dahito nga panakisarita king ka, angin kayat ko lang nga sa ludsuden kuma. Anya tayo tatang? Ay, when ata mapalpaliw ko ti amin, ta agnanaed kayo nga rod dito'y balay. Iso nga awan ti mailimid yu kanyak. Tatang, kas mapaliw ko nga ben. Ad-adda nga si kati agtigtig na ikadakay nga agasawa. Si kalaing mo ti adda na talgid at trabaho na. Ni Ruben, akit pudno nga nang ibangon iti negosyo na Angam na baybayan na may. Sakit adda nga kakadwa na dagiti babarkada na ngam iti agtrabaho ko ma. Sakit no adda dito'y balay. Man-mano nga tumulong iti trabaho dito. Tatang, agpupupok metlat ta iti silidyaw. Salarumwar no pananganan wenno mapan iti banyaw. Tatang, ay siyak metlatan ti adda nga wenno sika metlatan adda nga agtigtig na kadakay nga agasawa anak kaw. Kay iso ti lalaki. Bayan nyo tatang tasyak ti makisarita king kuana. Saan nyo kung malatang ibagbaga king kuana dahil nga napaliiw yo. Ay saan? Wenda kay ti agsarita. Ibagaklaing king ka. Kasti ko na king kamelisa anak ko. Saan nga panakibiyang tinasauking ka? Tama palpaliiw ko nga ron ti amin. Ang imdinak mababalaw nung nasaludsod ko mangking ka nung naragsak kamatlaang iti asawam. Naragsak ka kadimatlaang iti asawam. Melissa. Ay, di mo maikat kanyak ti agdanag anak ko.
tasyakit nga ron ti amam. Ken adda kayo pailaeng dito'y puder ko, anak ko. Melissa, Ruben, adda na pintas nga negosyo nga pagsusyon mi iti maysa nga barkadak. Ha? Napintas launay dayjay. Ken saan met idakkel ti masapul ko nga puunan. Agit, si kalata Ruben. No sigurado ka nga mayat, akit padasim Angem, kasapulak ti puunan, Melissa. Anya? Angem, among magawan ti trabaho. Iso nga awan ti ornong ko. Saan met kid di nga dakkel ti masapul ko. Apay mano ka di aya ti masapul. Siguro, agarop 25,000 laeng. Anya? 25,000 kunam? Uwen. Pasensya ka Ruben, angim saan ka nga maikaniti kasta nga kadakkel agatad. Ha? Si Kamit Melissa. Sayang maday dyan nga oportunidad. Imposible met nga awan ti urnong mo. Pasensya ka nga talagan Ruben. Ngem awan ti maited ko king ka. Anya ka matin. Makapaupay ka. Makapaluksaw ka. Ay, papanam nga Rod. Dita lang. Ay, Ruben, nagsubli ka. Apay ngamin nga di mo yung baga nga masikog ka anak ko. Isu nga di mo maitidtikid daw na nga pagpuunan na itinegosyaw. Ibagag ko maatatangim sa anak mo nga naikanin iti gundaway ta. Inuna anak mo. Ay, akit nasesaya at numaamuan na. Tapno amuna nuan niya ti makagapo. No apay nga saan mo nga maipaay tikid-kid dawin na king ka nga gatad. Alawin tatang. Biglamot latang aming nga pimanawin, tinalikodan naklatan. Ken, kasaritak to iso na tatang, ito no makaawid. Ay, nasaya at anak ko. Sigurado agbaliw ti amin, apaman nga maamuan na, nga adda nagpitpitik iti tiyan mo. Nga addan ton anak yaw. Siyak tupay nga lulo. Excited ako nga agkaapu ko anyan to lakid di kikuanan nga ama. Ti anak yo. Sapay ko maatatang. Day tamat ti idawdawat ko launa iti Diyos. Nga baring no adan to anak min. Agbaliw ton ti asawak. Ngamin kat na-realize ko nga ubing-ubing iso na tatang. Ay, pudnot ako naman ako. Manuti tawid nan. Adda asawa nan. Sakit makibarbarkada. Ken anya dagita ayamin dati cellphone da. Kas ladala agmauyong nga pukaw. Wenger tatang. Panagkunakit immature pa iti asawak. Aging baring no agbalbaliw. Baring agbaliw ti amin. Inton maamuan nan nga ada anak minton. No kasta, masikog kan Melissa. Wen Ruben, talo abulan ton. No kasta, og balinak ton nga ama. Wen, iso nga saan ko nga maipaay tikid dawim kanyak nga pagpuunam. Gaputa, masikog akon. Adnan to anak tan. Isagsaganaak lang mo para iti panaganak kunto. Ay, babaam da dyan punanin. Babaam da dyan nga negosyo. Yes. Nakaragragsak launay, Melissa. Agbali na kun nga ama. Addan anak ta. Yes. Yes. Naragsakak, idi ta makitak ti kasyeng reaksyon ti asawa kasinyong. Kastaunay ti ragsak na, idi impakaamok keng kuana, nga adda nagpitpitik iti tiyan ko. Nga addan ton anak mi. Kaya't dito'y nga naadda anak iti namnama nga agbalbaliwen ti asawak.
Tainton maipas ngay kon ti anak mi. Bareng saan ton nga immature isuna. Bareng agseryoson ton. Bareng takderan nanton ti responsibilidad na saan lang nga kas asawa no diket kas ama ti anak mi. Angem nagbidutak ka sinyong nakalpasan laeng ti sumagmamano a bulan sipod inpas ngay kon ti anak mi. Ad damet akim maro ti asawa. No di damo, idi masikugag alagat asikaswen nakmet. Idi ka anak ko laeng ketulungan nakmet ang mga wir. Angim alisto nga mauma nga talaga ti asawa. Iti anya manabanag. Mauma meten nga agawir. Mauma meten nga mangububay ti anak mi. Aging nga di na pa'y kayatin nga awirin ti anak mi. Taad-adda nga iti barkada nan ti ayuyang na. Ken ore no adday ti balay mi. Ruben, inagbit ilabad iti mureng tayo. Ore ta napaturog ko ni Babin. Pakikit-kita man pala isuna. Ket amangan no makariing ta agbalikid ket matnag iti katre. Makita nga adda pa ka kumikumak iti cellphone ko. Anya? Di nak manisturbuin. Di ka may madisturbo, bantayam laing ti anak ta, bayat amat maturog, ta amangan nagbalikid, kat matnag. Kat api kami nagbalikid, ikam ngamin tipungan iti igid na atap na saan nagbalikid. Kat uringan ta ikak no maiwaling na. Saan anak man ka disturbuin? Madama ti tournament mi, iti ayam mi di cellphone. Kat kayat mila ulit ti mga bakta, da premyo na. Nasisisita pa ititan. Ba't maturog mit ti anak ta? Alain ka na taglaban istorbo. Unay ka matin. Di ka man di pa'y maawir ti anak mo. Nga po kadeta nga ay ayamin nyo ti cellphone-in. Di ka man. Kitam, naatiwak tuloy. Papanam. Di ka lang. Unay ka matin, Ruben. Unay matin ti asawak. Awalat anos na matin nga mangbantay ti anak mi. Bantayan naman lang at maturog met ti maibi mi. Diyos ko ay, ti amok na agbalbalo ti asawak. Ad-damat nga kimaro ti ugali na. Nagalas mo magaya maya ti ugali ti asawa, Melissa. Anak ka, tatang. Ay no sa bali akla ko mga tao kat napatakyas ko kumanday dyan nga lalaki dito yung balay. Madiday ta nga kastagar aramidin na. 5 lalakyan. Nagdakkel alasag. Sa anak namin nga kasjay nga. Agyaman nakta. Naanos kayo kada kami tatang. Alabay-bayan nyo ka din. Siyak tulatan di makaamo nga makisarita kay ni Ruben. Baring no agmalbaliw pa isuna. Ay, barbaring ang imti pa nagkunak, kasla sa adan. Adda nga rod anak yun, di na kay pa ipamay sa nga aginana. Adda nga di iti barkada na, tinaimportante king kwala. Alawin tatang, isyak tulad at makisarita king kwanan. Amangan no agriri kayo nga, agkatugangan. Ala, kasaritam nga nasaya at adyak kaya tikas jay, kakaasi kayo mo't nga agina. Kumaman no awang kay dito'y pudir kaw. Awan lat babaid na madday jayan. Makita na nga agubraak. Agay ayam iti silpon na. Ruben? Aping agim empake ka kaniti arwaten. Pumanawak pala dito Anya? Anya tikit mo asawin? Inakpelagyan kada tatang kinanang. Apay? Maumaag dito Anya? Jak maaramid dagiti kay kayat kong aramidin no daklaan dito Apay panahon na kaming agina? Nasaysayat nagsinatapay laing. Ruben? Aping agsinata? Anyang gagapo? Naumak nga Ruden? Sa akin agpaspasagid tamam.
Anya? Agit... Panawang kan. Panawang kayon. Nung naumakan, maspay kanyak. Apay ti amom. Sa anak nga maumay ti ugalim. Kat matlagayam. Kata, panawang kay nga ro din na. Nauma ka madgayaman. Kas kanyak na naumamat ka na kayon. Naumaak ti kasoy nga biyagin. Nauma akon kung nakken kuha na kasin yung ingem idi makapanaw yan ti asawak tas tauna yan ti panagarubos dagiti luwak. Pinanawan na kaming ti ama ti anak ko. Nupay kasta inanandi ngay nak ni tatang. Ket sinursurok met tinangawat ti amin, tinangawat ti kinapudno, nga nauman kada kami ti asawak. Awan ti pagdalaga man ako. Saan nga man ano ti anak mo dito? Taadaak mat, napigsaak mo't pailaeng. Saan dapat ti kasinsin mo nga kinasaritam nga mangkadkadwa kanyak dito'y balay nga kabadangak ang mga wiri ti apukaw. Diyak kumakayat nga panawak ti anak ko, tatang. Angin kasapulan. Ngamin kat narigat ti biyag dito'y. Kaya't ko launay ngay kan ti anak ko itinaran niya nga masakbayan na. Ay bawatag ka anak ko. Ay kita nasaya at ba't na panunot mo ti agabroad. Itata nga basit pa iti anak mo. Bareng no... Saan ka unay nga agbayag sa jay? Makaurong kalakid ti pagpuunam. Nasayaan no agnegosyo kanto dito yan. Taag na layon to nga makaduam ti anak mo. Uwin nga rin tatang. Anak ko, agsingsingpit ka Ha? Mama? Mama? When? Apagbiitak laing. Igatangan kanto ka digiti. Kahit mo nga iayaman ako. Importante. May kang kahit tinaran niya gamasag bayang. Ay siya ka uning agsangit anak ko. Kat pati siya kat maibuyog nga agsangit. Pasensya kayo tatang. Naku manasaya at tinagbalin nga asawag. Saan ko mga kasto tinagbalin nga gasat mi nga gina. Saan kami ko mga askin nga gitna dayo. Ngin awan beti sa bali nga pagnamnamahag. Tanong jak agunay. Ang mga no agrigat tulayang di anak ko. Ay, ala, suportado ka anak ko, iti dahil nagakapanunutam. Bayam ta aramiden mi ti amin. Tapno maaawir mi, maaywanan mi nga nasaya at ti apukaw. Tapno no makapagtrabaho ka, ijay balasyo taaw, nga saan ka unay nga madandanagan. Nagyaman nagdata. Baby, mama. Mama. Mamimiss ka to, baby. Kanayon ka to atawagan. Tawagak to ni Lulong. Tawagak to ni Titam. Kanayon ka tong video ko, lalak ko. Agsingsingpit ka. Lam na ka ni Mama. Ma. Nakarudin tatang. Ay, anak ko, ala, agan-anan ka Saan ka una agpanpanunod, iti maday. Di na kami pagdanagan, anak ko. Uwin tatang. Imayak nga ro nagtrabaho akas domestic helper dito'y Hong Kong, iditawen 2018.
Kaya di aglipas ti umuna kontratak, editawen 2020, sa anak nga nakaawid kasi niyong gapo iti COVID-19. Nag-renew aki ti kontratak, kaya di agdama kasi niyong dandani manen malpas ti kontratak, dati may kadwa nga kontratak, kaya tinto numaya bulan, agbakasyonak dita Pilipinas. Ngayon itilaeng nabiit kasi niyong naklaatak idita timawag ni tatang kanya ket anya ti kunayo tatang? Adda ni Ruben dita balay? Uwan anak ko. Ada dito ikot kaya't nakakano akasarita. Tadi mo mat kano sungsong batan dagiti tawag na kingka. Di mo kano pa'y basbasain dagiti message na. Gaputa awan ti Ruben nga pagsalitaan min tatang. Ana, akit nasaya at mat nga imbay dito oy. Kasaritam latan taamuam no, anya tiya kaya't nga ibagaking ka. Alawin tatang, itad yung harta telepono kong kuwana. Hello, Melissa? Anya ti kahit mong ibaga? Ruben? Pakawanin na ko mo, Melissa. No pamakawan laing Ruben, nabayag ang pinakawan kan. Kaya't kung tagsubli ka na kayo. Anya? Kaya't kung tagsubli ka na kayo iti anak ta. Naamiros ko ti aming nga bindot ko, Melissa. Kani karikig ka nga sa anak ton nga. Agbalin nga. Ubing-ubing. Agpakamaturak ton. Agtrabaho akton. Saan ko ton nga araminin ti mang panopay ka na kayo nga gina. Ruben, namin ado ka nga nagkarikan niya akon. Ngimawa na pulos ti tinungpal mo kadagiti karim. Ikan na kumapit ti gundaway ko, Melissa. Pangahasin ko, ma. Melissa, aray ti anak ta. Di mo ka di kayat. Nga maadaan ti anak ta iti buo nga pamilya. Kayat ko na itaidi. Ang imsikat ti Vimanaw. Tinalawan na kami. Di mo ka di malagip, Ruben. Ang mababawi ako, Melissa. Iso nga, agpagpakaasi aking ka. Ikanak ko mga tigundaway ko. Please, Melissa, ipagpagapom ko mga iti anak na. Saan nga basta-basta deta daw-dawatin? Alam, maawatan ka. Ikang katipanawen mo nga agpanunot, Melissa. Ngayon panunutin ko ma. Panunutin ko ma ti anak ta. Pakaragsakan na nung mabuo ti pamilya na. Sige, kit ada trabaho ko, Ruben. Maamam talatan no anya ti desisyon ko. Agyaman ako kasta, Melissa. Di ta maibaban ti telepono na idepen ti tawag kasi yung jak amuno apay nga awan panla ti nagarubos alwak iti dayta nga panagpakpakaasi ni Ruben nga agsinubyanan kami nga subyanan na kami nga aginana. Tangamin kasi yung adamod dagiti makaibagbaga kanyak. No, anyat mapaspasamak ni Ruben. Saan ka numet nga nagbaliw? Kaskas di ka numet latang nga na barkada. Kaskas di ka numet nga awan ti agbayag nga trabaho na. Ngem apay. Apay nga kelaat nga agsubli ket ibaga na nga agsubli kada kamin nga agina.
Anyat na magbaliw iti panunot na. Anyat na magbaliw iti riknana. Kung napay ni tatang, siguro akit abmuna nga adda ka dita abroad. Agnam ay tibiyag na. Dagita di man mapanpanunot ko kasinyong nga mang burburibor ti panunot ko. Ada paset tiriknak nga kayat ko unay nga mariingan ti anak ti buo wenno kompleto a pamilya. Ang imnukastan tulaeng ti klase ni Ruben nga asawa ken ama ang mga nuagsagaban tumetlaeng ti anak ko. Ang imnagpayso man na nagbalbaliwen ni Ruben, nagmayat kuman ang rumbeng kadi nga ikaktigundaway na. Dahil talaunay, ti rason no ape nga nagsurat ak kasinyong tadyak ammo no anyat aramide. No awatek manen ni Ruben, ket pasubliak itibiyag mi nga agina. Wenno mamin pinsan nga lipatek isunan, ket ituloy mitibiyag mi nga agina, nga awan ti asawak ken awan ti amana. Dahil di nga nun ti pakasaritaan ti parikot ko itibiyag, nga inburay ko kada kayo kasinyong, kinagyaman ak launay, ti anus mo ken laing mo nga nangibasa, ken nangidrama ti pakasaritaan ti parikot ko. Kinagyaman ak, kadagiti mangted ti balakad, sapay kumatadamet na ibati na nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak adim nga kinagbuya. More power to your program, and God bless everyone. Ito'y maburburiburan unay, Melissa, iti Hong Kong.